Populasaun iha Dili hahú hala'o viajen ba munisípiu hodi selebra loron finiadu. Loron finadu ne'ebé besik ona, nune'e populasaun ne'ebé hela iha Dili barak hahú viajen ba ida-idak nia munisípiu iha kinta ne'e. Tuir observasaun GMN iha terminál Becora no Taibesi, ema barak mak hein bis hodi viajen ba sira-nia munisípiu hodi selebra loron finadu, tanba kapitál Dili sai hanesan fatin ne'ebé sira mai hela hodi buka moris. Kareta iha, mas ami mak hakarak atu antar ami to'o uma ne'e, mak ami hein sei ida. Ami kan, ita buka moris mak mai Dili, tenke bá fali finadu iha foho. Iha parte seluk, kondutór bis diresaun Dili Baucau husu ba Diresaun Nasionál Transporte Terrestre atu kontrola bis sira ne'ebé lakohi para iha terminál, tanba bele prejudika sira ne'ebé para iha terminál nia rendimentu, no mós husu ba governu atu loke tan espasu iha terminál sira, nune'e bis hotu-hotu bele para iha terminál. Ami-nia hakarak ne'e tenke bee ne'e, sira karik governu halo nu'usá para loke luan tiha fatin bee ne'e, ida-ne'e. Se kuandu terminál ne'e sira para bee hotu-hotu pasajeru. Labele ida halai pepe, ida bee ne'e, pasajeru nafatin ne'e, ida-ne'e mak ami ladún kokor ida-ne'e. Ami-nia sopir ne'e, ami ida-ne'e mak ladún kokor. Tanba ida pasajeru, ida la pasajeru, fali ne'e mak saida. Para ne'e hanesan bis Baucau nian. Ida be Viqueque, ou be Manatuto, saida, Lospalos ne'e, Manatuto ne'e, tanba laran. Baucau ne'e, balun la pasajeru ne'e mak be ba laran de'it. Ba tula laran de'it. Mas ami ida pasajeru ne'e mak para ne'e. Loron 2 fulan Novembru sai hanesan loron ne'ebé Igreja Katólika dedika atu reza ba matebian sira, hahú kedas husi sékulu 13. Mateus Romário, Marito da Costa, GMN.